Numbers bung 34. Gam, gamgite. Huan Toupan Mosi a houpih a, Israel suante thu pia inla a kiang uah, Kanan gam na tun chiang un, Kanan gam a gamgi dan dungzui zel a na luah ding gam uh simlam na luah ding chiang uh, Zin gamdai apan Edom gam zulzul ahi dia, simlam gamgi Chituipi tawp apan suahlam pang ahi ding. Na gamgi uh Akrabim tung kahna simlam pang ah a kawi dia, a hong pawtna Kades Barnea simlam ah ahi dia, Hazar-adar ah a pai dia, Azmon ah a pai zel ding. Gamgi Azmon apan Aigupta lui ta in a kawi dia, a tawpna tuipi ah ahi ding. Tumlam pang ah tuipi lian a gamgi dingin na tang ding ua, hiai tumlam a na gamgi uh ahi ding. Hiai malam a na gamgi uh ahi ding. Tuipi lian apan Hor tang huap in na bawl ding uh. Hor tang apan Hamath lutna tan in na bawl dia, gamgi tunna bel Zedad ah ahi ding hi. Gamgi Ziphron ah a pai zel dia, a tunna Hazar Enan ah ahi ding. Hiai malam a na gamgi uh ahi ding hi. Suahlam a na gamgi uh Hazar Enan apan Shepham tan in na bawl ding uh. Gamgi Shepham apan Riblah tan in Ain suahlam pang ah a suk pai dia, huchiin gamgi a pai suksuk dia, Kineret tuipi suahlam pang a sun ding hi. Gamgi Jordan ah a pai suk dia, a tunna Chituipi ah ahi dia, hiai kimvel a gamgi paidan bangin na gam uh ahi ding, chi in, a chi hi. Mosi in Israel suante thu a pia a, hiai Toupan nam kua leh a kimte piak dia thu a piak aisan a na luah ding gam uh ahi. Reuben tate nam in a inkuan uh dungzui zel leh, Gad tate nam in a inkuan uh dungzui zel leh, Manasseh nam kimkhat in leng a gam luah ding uh a tang ta ngal ua. Nam nih leh nam kimkhatte a gam luah ding uh nisuahna lam Jeriko zawn Jordan gal suahlam ah a tang ta uh, a chi hi. Gam hawm heutute. Toupan Mosi a houpih a, luah dia gam hon khen nenpihte min hiaite ahi. Siampu Eleazar leh Nun tapa Joshua, gam luah dia khen nen dingin nam chih apan inntek pen khat chiat na tel ding ahi, a chi hi. Huai mite min bel hiaite ahi: Judah nam ah Jephuneh tapa Kaleb, Simeon tate nam ah Amihud tapa Samuel, Benjamin nam a mi Kislon tapa Elidad, Dan tate nam laka inntek pen Jogli tapa Bukki, Joseph tate laka mi Manasseh tate nam inntek pen Ephod tapa Hanniel, Ephraim tate nam laka inntek pen Sitan tapa Kemuel, Zebulun tate nam laka inntek pen Parnak tapa Elizapham, Isakar tate nam laka inntek pen Azan tapa Paltiel, Asher tate nam laka inntek pen Selomi tapa Ahihud, Naphtali tate nam laka inntek pen Amihud tapa Pedahel. Hiaite Kanan gama Israel suante gam luah ding hawm dia Toupan thu a piakte ahi uh.